نعم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين. نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبئهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد. إخوة الإيمان Kaum muslimin dan muslimat, para pemirsa dan juga para pendengar, rahimakumullah jami'an. Semoga Allah Subhanahu wa taala sentiasa mencurahkan rahmat dan karunia-Nya kepada kita semua, memberikan taufik, hidayah dan pertolongan di dalam menjalani kehidupan dunia ini dalam rangka mempersiapkan bekal menuju Allah Subhanahu wa taala dengan amal ketaatan, akidah yang benar, akhlak yang mulia, itulah bekal kita menuju Allah Subhanahu wa taala. Ikhatul iman, kaum muslimin dan muslimat, rahimakumullah. Kita memuji dan memuja Allah Subhanahu wa taala. nikmat dan karunia yang tidak terhitung banyaknya. Atas kesempatan dan kemudahan untuk menuntut ilmu agama dan membimbing kita semua untuk mengamalkannya dan yang lebih mulia dari itu semua kita dibimbing dalam beramal dalam berilmu di atas tuntunan Rasulullah sunnah Rasulullah yang merupakan pedoman hidup kita pedoman hidup kita dalam mengamalkan Al-Qur'an alhamdulillah awalan wa akhiran wa zahiran wa batina ba kemudian salat dan salam mari kita perbanyak ucapkan untuk nabi yang mulia nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam terutama di hari yang mulia ini yaumul Jum'ah sayyidul ayyam hari yang paling mulia yang dilewati dalam satu pekan dalam kehidupan kita yaitu yaumul Jum'ah. mari kita berbanyak salawat dan ucapkan salam kepada rasul yang mulia Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad Ikhatul iman kaum muslimin dan muslimat para pemirsa rahimakumullah pada kesempatan yang mulia ini kita akan melanjutkan pembahasan tentang tauhid al asma wa sifat menjelaskan sebagian dari sifat-sifat Allah Subhanahu wa taala berdasarkan Al-Qur'an dan sunnah dan yang diimani serta diyakini oleh ahlu sunnah wal jamaah ikhwat al-iman kaum muslimin dan muslimah rahimakumullah pada kesempatan kali ini kita akan menjelaskan sifat al-ulu wal-fauqiyah. Sifat ketinggian al-fauqiyah. Itu di atas itu Allah subhanahu wa ta'ala maha tinggi. Dan di atas seluruh makhluknya. Telah kita jelaskan sebelumnya tentang sifat istiwa yang merupakan sifat fi'liyah. Perbuatan Allah subhanahu wa ta'ala yang memilih untuk istiwa yang bermakna al-ulu tinggi di atas aras kerana aras adalah makhluk yang paling tinggi makhluk yang paling mulia dan Allah memilih untuk istiwa di atas aras yaitu ala wartafa ah, maha tinggi dan di atas aras tersebut sesuai dengan kebesaran dan keagungannya itulah makna dari sifat istiwa istawa ala yang Allah tetapkan untuk dirinya dalam Al Quran dalam tujuh ayat dan yang dipahami oleh seluruh para Sahabat yang dipahami oleh Rasul saw dan diimani oleh beliau dan juga yang dipahami oleh para Sahabat Nabi saw dan diimani oleh mereka semuanya kemudian itu pula yang diwariskan oleh para Sahabat kepada Tabi'in Tabi' Tabi'in tabi kemudian seterusnya Sampai detik ini maka tidak seorang pun dari ahli sunnah wal jamaah kecuali mengimani sifat tersebut. Berbeda dengan sekte Jahmiyah pengikut Jahm bin Shafwan yang mengingkari sifat-sifat Allah dari kalangan Mu'tazilah, Syi'arah dan yang lain-lainnya. Ikhwatul Iman, para pemirsa kaum muslimin yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Sebelum kita menjelaskan tentang sifat 'ulu yaitu tingginya Allah Subhanahu wa taala. Ketinggian Allah Subhanahu wa taala. Pada kesempatan kali ini saya akan mengutip terlebih dahulu apa yang dinyatakan oleh Imam Ibnu Qayyim rahimahullah tentang sifat istiwa. Bahwa para sahabat Nabi sallallahu alaihi wasallam atau Nabi sallallahu alaihi wasallam telah menyampaikan Al-Qur'an telah mengajarkan Al-Quranul Karim kepada para sahabat baik secara lafalnya atau maknanya bahkan kata beliau tujuan ya lafal Al-Quran lafaz-lafaz Al-Quran ayat-ayat Al-Quran disampaikan adalah untuk dipahami maknanya diketahui maksudnya itulah tujuannya maka Rasul SAW telah menyampaikan kedua hal itu baik secara lafalnya sehingga banyak para sahabat yang menghafal Al-Qur'an <coughs> mereka yang tidak bisa menghafal secara keseluruhan mereka memahami maknanya dan kita bersaksi Rasul telah menyampaikan hal itu dan mereka mengimani makna yang disampaikan Rasulullah kepada mereka baik berkaitan dengan masalah ibadah akhlak muamalah terlebih lagi berkaitan dengan masalah aqidah dan secara spesial lagi berkaitan dengan sifat-sifat Allah Subhanahu wa taala. Ini wajib kita imani. Ini bagian dari iman kita kepada Rasul sallallahu alaihi wasallam bahwa beliau telah menyampaikan agama ini secara sempurna. Naam. Dan sebagaimana yang kita maklumi para sahabat telah bersaksi ya bahwa Nabi SAW telah menyampaikan hal itu semua. Oleh kerana itu, Abu Abdurrahman As-Sulami, salah seorang tabi'in, menjelaskan bahawa para sahabat yang mengajarkan Al-Quran kepada mereka, seperti Uthman bin Affan, Abdullah bin Mas'ud radhiyallahu anhum jami'an, bahawa مريكا دهلونيا برسما النبي صلى الله عليه وسلم اذا تعلموا من النبي صلى الله عليه وسلم عشر آيات لم يجاوزوها حتى يتعلموا ما فيها من العلم والعمل جميعا بها بلاجر دري النبي صلى الله عليه وسلم سقولو سقولو آيات لانتداء أمريكا وربندا دري سقولو آيات آيات يعني سلان kecuali bila mereka telah memahami isi kandungannya berupa ilmu dan pengamalannya. Jadi para sahabat memahami makna dari Al-Quran dan pasti tanpa diragukan mereka membaca ya, ayat yang berkaitan dengan sifat istiwa tersebut. Yang menjadi pertanyaan adakah dari salah seorang mereka dari kalangan sahabat tabi'in yang mengatakan bahawa istawa itu bukanlah hakiki tapi majazi bahawa istawa itu Allah tidak istiwa di atas aras Kala demi Allah sama sekali tidak ditemukan hal itu bahkan kata Imam Ibn Qayyim para sahabat dan tabi'in semuanya sepakat semuanya sepakat bahawa Allah subhanahu wa ta'ala datnya di atas arash Maha tinggi Allah subhanahu wa ta'ala Silakan kaum jahmiyah Pengikut jaham bin safwan Dari berbagai sekte mengikuti akidah jahmiyah Yang mengingkari sifat-sifat Allah Dan menta'wilnya Silakan datangkan Satu nukilan Dari para sahabat dan tabi'in Yang mengingkari sifat tersebut Oleh kerana itu Al-Imam Ibn Qayyir Rahimahullah tatkala menyebutkan syubuhat ya, setelah menyebutkan syubuhat Ahlul Kalam Jahmiyah yang mengingkari sifat Allah secara sifat istiwa ya, dengan bermakna ista'ula yaitu berkuasa bukan tinggi ya, bukan di atas maka Imam Ibn Qayyir menjelaskan kebatilan pentakwilan tersebut lebih dari 42 atau 41 sisi pendalilan yang menjelaskan kebatilannya. Di poin terakhir, Imam Ibn Qayyim menyebutkan ya, bahawa kata beliau, para sahabat Nabi SAW kulluhum muttafiquna la yaktalifuna fi dhalika al-ma'na wala attabi'una wala immatul islam. Para sahabat Nabi SAW dan para tabi'in dan para imam-imam ahli sunnah dari kalangan umat Islam ini, ya, mereka sepakat terhadap makna tersebut, yaitu makna dari istiwa itu irtafa'a irtafa wa ala wa sa'ad, tinggi, ya, di atas, na'am, bahawa that Allah, diri Allah subhanahu wa ta'ala maha tinggi di atas seluruh makhluknya. Sesuai dengan kebesaran dan keagungan ini itu bahasa Arab, itulah makna dari istawa ala al-arshi ya wa lam yaqul ahadun minhum tidak seorang pun dari mereka ya yaqul mengatakan bahawa makna istaula itu makna istawa itu istaula atau ini majaz bukan hakiki ya subhanallah tidak seorang pun dari sahabat nabi dari tabi'in dari imam-imam ahli sunnah yang mengatakan bahawa istawa ala artinya istaula berkuasa. Semuanya sepakat bahawa makna istawa ala al-ars adalah irtafa wa ala. Tinggi. Bahwa that Allah, diri Allah maha tinggi. Dan Allah tidak butuh kepada ars. Bahkan ars tegak, tidak jatuh, tidak runtuh. Kena ada malaikat yang memikul dan semua hal itu dengan izin Allah Subhanahu wa taala. Maka tidak akan mungkin, ya. Ada dari kalangan para sahabat begitu membaca rahmat susta Rasul mengatakan kepada mereka menyampaikan kemudian ia ya Rasul bagaimana istawa? Tidak ada. Maka begitu di zaman Imam Malik ada yang bertanya tentang kaifa susta bagaimana istawa? Ini pertanyaan yang bidah. Maka kita meyakini ahli sunnah wal jamaah bahawa cara yang benar dalam beragama, cara yang benar dalam memahami Al-Quran dan mengamalkannya adalah apa yang diajarkan Rasul kepada para sahabat. Sahabat memahaminya kemudian menukil hal itu kepada tabi'in. Kemudian tabi'in terus turun temurun. Kepada atba'ut tabi'in. Begitu seterusnya sampai kepada imam-imam ahli sunnah di zaman sekarang. Itulah akidah kita, itulah manhat kita, itulah konsep hidup kita. Ya. Lalu adakah kaum Jahmiyah, baik kalangan Mu'tazilah atau Asy'ariyah dan yang lainnya yang mengingkari sifat istiwa ini? Adakah mereka memiliki para pendahulu dari kalangan sahabat tabi'in atau tabi'in ya, yang mengingkari atau mentakwil sifat istawa dengan istaulah demi Allah mereka tidak akan mendapatkan hal itu. Ya, yeah. maka pendahulu mereka adalah Jahmiyah, Jaham bin Safwan. Jaham bin Safwan mengambil ilmu dari Ja'ad bin Dirham. Ja'ad bin Dirham mengambil ilmunya dari Labid bin Asam. Yang menyihir Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kemudian dari Jahmiyah teruskan oleh Mu'tazilah dan Ahlul Kalam secara keseluruhan yang mempertentangkan antara akal dan nakal atau yang tidak menerima zahir Al-Quran terutama dalam masalah asma' wa sifat ikhwat al-iman pelajari agama kita dengan benar berpegang teguhlah apalagi zaman sekarang ini inilah agama Allah muliakan kita dengan Islam ini sumbernya jelas para pewarisnya jelas sanatnya jelas maka berhati-hati sifat seorang yang beriman sebagaimana yang disampaikan oleh para ulama salaf adalah mengimani bahawa Allah telah menurunkan syariat meyakini bahawa Nabi telah menyampaikan risalah dan pasrah berserah diri kepada putusan Allah pada agama Allah Allah telah bersaksi tentang dirinya Ar-Rahman ala sistawa, thumma istawa ala al Ini persaksian Allah dalam Al-Quran, dalam tujuh ayat dalam Al-Quran Al-Karim. Ya. Dan itu yang disampaikan Rasul kepada para sahabatnya. Kemudian kita mengatakan, maksudnya bukan istawa atau tinggi di atas aras. Berarti anda lebih paham tentang diri Allah daripada Allah. Anda bersaksi ya, tentang sesuatu pada diri Allah yang tidak Allah saksikan yang tidak pernah dikatakan oleh Allah maka hal ini jelas kedustaan atas nama Allah Subhanahu wa taala yang merupakan dosa besar wa antaqulu ala Allahi ma la ta'lamun kamu mengatakan sesuatu tentang Allah yang tidak kamu ketahui dan semua hal itu akan dipertanyakan akan diminta pertanggungjawaban insyaallah subhanahu wa taala ikhwatal iman Para pemirsa rahimakumullah. Itulah ya penutup pembahasan tentang sifat istiwa. Sungguhnya masih banyak ya hal-hal yang berkaitan atau yang menjelaskan kebatilan tentang pentakwilan ahlul kalam, ahlu oh, pengikut Jahmiyah, Jahm bin Safwan bukan akidah ahli sunnah tapi pengikut akidah Jahm bin Safwan, Jahmiyah yang mentakwil mengingkari sifat-sifat Allah Subhanahu wa taala ya terutama yang berkaitan dengan istiwa. Naam. Bahwa taliman para pemirsa rahimakumullah. Pada kesempatan kali ini kita melanjutkan pembahasan tentang sebagian sifat Allah yaitu sifat al-'ulu wal fawqiyah. Sifat al-'ulu wal fawqiyah yaitu sifat ketinggian Allah Subhanahu wa taala. Al-fawqiyah Iaitu ya, di atas. fau. bahawa sifat ketinggian ini merupakan sifat yang mulia, sifat yang agung yang dimiliki oleh Allah Subhanahu wa taala. Apa yang kita jelaskan pada sifat istiwa di atas aras itu salah satu dalil yang menjelaskan tentang sifat ketinggian Allah Subhanahu wa taala di atas seluruh makhluknya. Dan kita membaca Al-Quran dan mereka kaum muslimin yang menghafal asma'ul husna. Dan sebagian jadikan sebagai kesenian dan nyanyian. Dan itu jelas tidak benar seperti itu. Ya. Mereka membaca nama Allah Al-Ali. Mereka membaca nama Allah Al-A'la. Mereka menghafal nama Al-Muta'al. Al-Ali. Al-A'la. Al-Muta'al. Tapi anehnya makna yang terkandung dalam nama tersebut tidak seutuhnya diimani. Sebagian diimani, tapi yang lainnya diingkari. Disadar atau tidak. Kecuali mereka yang masih lurus fitrahnya dan masih benar pemahamannya. Maka ahli sunnah wal jamaah sepakat berbeda dengan jahmiyah wal mu'tazilah. Al-Sunnah wal-Jamaah yang mengikuti para Sahabat Nabi, yang mengikuti Tabiin dan Imam-Imam Ahli Sunnah, mereka sepakat menetapkan sifat al-Ghulu dan mereka meyakini bahawa sifat al-Ghulu wal-Fauqiyah, Ghulu itu mahat tinggi, ketinggian, al-Fauqiyah yaitu bermakna di atas ya yeah. di atas seluruh makhluknya di atas arash sebelum kita menjelaskan dalil yang menetapkan hal itu dari Al-Quran dan Hadis perlu diketahui bahawa ahli sunnah wal jamaah pengikut salafus salih dan madhab As Salafus Salih yang dikenal dengan Al-Manhajus Salafi bahawa mereka mengimani akidah mereka tentang sifat Allah ya sama dengan akidah para sahabat Nabi tabi'in atba'u tabi'in mengimani sifat ketinggian Allah tinggi yang mencakup tiga makna. Yang pertama, ya, tinggi adzat, zat ad Allah, diri Allah secara hakiki, maha tinggi di atas aras. Yang kedua, ulu tinggi bermakna ulu qadrin. Itu kedudukan kemuliaan bahawa sifat-sifat Allah sifat yang maha agung yang maha mulia yang maha tinggi yang maha sempurna sifatnya namanya perbuatannya semua maha tinggi wallahul masalul a'la Allah memiliki sifat yang maha tinggi maha mulia wallahul asmaul husna nama yang terbaik maka tidak diragukan keagungan dan kemuliaan Allah subhanahu wa ta'ala dan yang ketiga uluwu qahrin ketinggian yang menunjukkan kepada makna al-qahr yaitu kekuasaan maka Allah Subhanahu wa taala yang memiliki dan menguasai seluruh makhluknya seluruh makhluk di bawah kekuasaan Allah Subhanahu wa taala Allah yang maha tinggi Allah yang mengatur mereka Allah di atas mereka seluruh mereka di bawah kekuasaan Allah Subhanahu wa taala Allah yang maha qahar yang tunduk kepada Allah yang dikuasai oleh Allah maka uluwu qahr qadar ini secara maknawi dan yang pertama uluwu ini yang berkaitan dengan diri Allah ya yeah. bah Allah maha tinggi di mana ya yeah, alal arsy tasawa beristiwa di atas arash dan kita telah menjelaskan makna istiwa yeah. tinggi sehingga ahli sunnah wal jamaah pengikut salafus soleh para sahabat tabi'in wa atba'ut tabi'in sepakat dalam hal ini tidak ada seorang pun yang mengingkari tiada yang mengingkari atau menta'wilnya kecuali ahli kalam pengikut jahmiyah pengikut Jahm Safwan Jahmiyah. Tidak ada perbedaan ya, antara ahli sunnah dengan ahli kalam dalam masalah makna ulu bermakna keagungan dan kekuasaan. Tingginya kekuasaan Allah dan agung dan mulianya sifat Allah. Ini secara maknawi tidak ada perbedaan mereka sepakat yang menjadi perbedaan ya yeah, adalah ulul wadzat apakah zat Allah maha tinggi secara hakiki sebelum muncul ahlul kalam beda ahlul kalam yang mengambil teori-teori mereka dalam Perkara-perkara teologi dari teori-teori kaum filsafat ya yeah. Dan yang dalam hal ini dipelopori oleh Jaham bin Sofwan, pengikut muridnya Ja'ad bin Dirham. Al-Jahmi dikali dengan Jahmiyah. Maka seluruh yang mengingkari sifat Allah atau mentawil di ikut sertakan kepada sekte Jahmiyah. Bukan ahli sunnah wal jamaah. Ini harus dipahami. Ya. Yeah. Jahmiyah. Maka mereka juga sepakat mengingkari hal ini dan mentawilnya. Bahkan mengatakan bahawa Allah tidak punya tempat kata mereka. Ya. Kena makan makhluk. Dan Allah telah ada sebelum makan tempat. Maka Allah tidak bertempat. Ada sebagaimana sebelum adanya tempat. Dengan berbagai apa namanya itu istilah atau bahasa ya ungkapan yang tidak terlepas dari istilah sa'alul kalam dalam filsafat. Ya. Kalau yang dimaksud dengan makan yang makhluk, yang ada dalam makhluk ini, yaitu alam semesta ini, langit, bumi, yang berada di dalam alam semesta ini, maka kita katakan, Subhanallah, Allah Maha Suci dari hal itu. Kena tempatnya makhluk, arah yang enam, atas bawah depan belakang kanan kiri itu yang kita maklumi yang kita fahami ya arah yang ada di alam semesta ini dan Allah tentunya terpisah dari alam ini mubayyin lil makhlukat sehingga bila berbicara tentang Allah yang ditetapkan hanya dua arah atas atau bawah dan tidak diragukan di bawah adalah seluruh makhluk Allah termasuk aras yang paling tinggi makhluk Allah yang paling tinggi dan di atas seluruh makhluk adalah Allah subhanahu wa ta'ala zatnya maha tinggi kalau yang dimaksud tempat dalam artian di luar makhluk ini yang dikenal dalam istilah al-adami itu tempat yang di luar alam ini itu istilah tempat ya Allah folk, tempatnya di atas aras tapi kalau yang dimaksud tempat adalah tempat yang ada di alam semesta ya maha suci Allah Allah tidak butuh pada makhluk Allah tidak menyatu dengan makhluk ya yeah. Allah maha tinggi dan Allah maha tinggi dan ini disepakati ya yeah. oleh Orang-orang masih lurus fitrahnya dari kalangan para nabi. Ya. Yeah. Orang, orang yang beriman. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam para sahabatnya meyakini bahwa Allah zatnya Maha Tinggi. Ini yang membedakan akidah ahli sunnah dalam sifat ulu dengan akidah jahmiyah. Nah, tidak jahmiyah. Tentu tidak ada alasan bagi mereka mengingkari hal itu, kecuali hanya syubuhat. Karena kalau Allah Maha Tinggi berada di atas aras aras makhluk, ya, berarti aras lebih besar. Karena mereka pahami seorang raja yang duduk di atas singgasananya sananya, istawa ala arsi, kena aras secara bahasa aras mul itu singgasana sana raja, maka dipahami, mereka melihat, ya, Aras itu lebih besar dari raja. Kalau raja itu, ya, kalau dan raja itu membutuhkan aras. Jika aras jatuh, ya, maka raja akan ikut jatuh yang duduk di atasnya. Berarti dia membutuhkan. Nah, itu dipahami tingginya Allah di atas aras, sehingga apa yang mereka lakukan. Tentunya Allah tidak serupa dengan makhluk. Berarti harus ditakwil. Berarti that Allah diri Allah secara hakiki bukan di atas. Tapi Allah memiliki ketinggian ketinggian sifatnya, keagungannya dan kekuasaannya. Kedua makna ini tidak dipermasalah di kalangan sunnah kaum muslimin tidak ada perbedaan. Semua sepakat Allah Maha Tinggi yaitu kekuasaannya dan keagungannya, sifatnya Maha Tinggi. Tapi apakah zat Allah Maha Tinggi ahli sunnah sepakat. Apakah diri Allah tinggi di atas semua enam ahli sunnah sepakat? Tidak ada perbedaan tentang hal itu. Dan dalilnya begitu banyak sekali. Dalil dari Al-Quran, dalil dari hadis, dalil dari kesepakatan ijma, ijma, ya, ijma para sahabat, para generasi salafus salih, dan secara fitrah dan akal yang sehat. Ya, yeah. semua hal itu mengimani meyakini bahawa Allah Subhanahu wa taala zatnya maha tinggi, diri Allah maha tinggi di atas seluruh makhluknya. Jadi bukan di mana-mana atau tidak bertempat istilah tidak bertempat ini istilah juga muhdats. Istilah yang bidah. Yeah. Ya, yang diadakan oleh ahlul kalam untuk mengingkari sifat istiwa atau sifat ulu dan untuk mengelabui orang-orang awam yang tidak memahami apa maksud dari perkataan tersebut. Ikhwat iman kaum muslimin dan muslimat warahmat wa Suatu hal yang tidak bisa kita pungkiri. Sebelum saya menukil dalil-dalil dari Al-Quran dan Al-Quran dan Hadis. silakan ya masing-masing bertanya pada dirinya dan jika saya perintahkan mari kita berdoa untuk kemaslahatan diri kita masing-masing berdoa apa yang terbesit dalam benak pikiran kita dan bagaimana sikap kita spontanitas kita akan mengatakan ya Allah Ya Rahman, Ya Rahim, Irhamni, Ya Ghafu, Ya Rahim. Subhanallah, spontanitas nggak ada kalau ada sekarang begitu mari kita berdoa lalu ya Allah ke bawah begitu atau ya Allah ke samping kanan ke samping kiri nggak ada demi Allah ya begitu dia berdoa hatinya tertuju ke arah yang tinggi atas sembari tangan diangkat maka begitu Nabi SAW berdoa belum angkat tangan sampai terlihat putih ketiaknya beliau sallallahu alaihi wasallam ya waktu perang badar mengangkat sampai selendang yang ada di pundak beliau jatuh begitu lamanya ber berdoa kepada Allah mohon pertolongan ada apa ini apa itu sebuah tradisi tidak itu fitrah Allah telah menciptakan manusia dan menanamkan dalam hati mereka fitrah keyakinan bahawa Rob yang mereka ibadati, Rob yang mereka sembah, itu maha tinggi. Rob yang mereka memohon segala sesuatu, memanjatkan segala urusannya dan berdoa kepadanya maha tinggi. Adakah yang mampu untuk menghilangkan fitrah dan perasaan itu? Demi Allah, kalah, tidak akan mungkin sampai mereka yang berkuar-kuar yang mengingkari Allah tidak di tempat tinggi ya tapi disadar atau tidak dari sikap ya dari gerak-geriknya dari pandangan matanya kedipan matanya dia begini ke atas ya begitu tentang Allah dia menunjuk menunjuk mereka telunjuk ke atas dan dalam berdoa mereka unjuk tangan suatu hal yang aneh mengingkari suatu yang fitrah dalam hati dan jiwa mereka Kena syubuhat ahlul kalam yang tidak berlandaskan Al-Quran, hadis, ijma, akal yang sehat. Hanya syubuhat belaka. Ya subhanallah. Ya subhanallah. Ya. Oleh kerana itu, mari pasrah dan berserah diri kepada Allah dan Rasulnya. Allah lebih tahu tentang dirinya. Rasul lebih tahu tentang Allah daripada kita daripada jahmiyah daripada seluruh umat manusia beliau mengatakan ini wallahi la akhshakum wa a'lamukum billah itu kata rasul SAW. demi Allah saya adalah orang yang lebih takut dan lebih mengetahui lebih berilmu tentang Allah daripada kalian dan semua hal itu menunjukkan kepada kita bahwa apa yang tertera dalam Al-Quran dan yang terdapat dalam hadis-hadis yang sahih adalah wahyu kebenaran yang wajib diikuti, diimani dan kita pasrah menerima hal itu tanpa ada keraguan, tanpa ada ditimbang-timbang dulu, ya. Bukan demikian sikap seorang yang beriman. Mari kita baca sebagian ayat yang menjelaskan tentang sifat ulu tinggian Allah. Ingat, kembali kita sampaikan ulu yang diyakini oleh oleh sunnah tinggi yang diyakini oleh sunnah tiga makna. Yang pertama ulu wadzat Iaitu zat dan diri Allah timah tinggi secara hakiki bukan majazi. Yang kedua ulu qadar kedudukan, yaitu sifat dan nama Allah yang maha tinggi, keagungan, kemuliaan, kesempurnaan. Tidak lebih tinggi dan mulia, dan lebih agung dari itu. Yang ketiga, uluwul uluwu qahar, kekuasaan. Kuasaan Allah maha tinggi, yang menguasai seluruh makhluknya. Ini diimani. Dua makna yang terakhir secara makna yang diyakini oleh Ahlul Kalam, ya. Yeah. Tapi yang pertama diingkari mereka ahli sunnah menetapkan semuanya, mengimani semuanya. Ya. Yeah. Bahwa Allah Maha Tinggi zatnya secara hakiki. Di antara dalil menjelaskan hal itu, ya nama Allah Subhanahu wa taala walillahil asmaul husna. Allah memiliki asmaul husna dan kita telah jelaskan sebelumnya. Asmaul Husna dinamakan Asmaul Husna Disifati dengan Asmaul Husna, Husna yaitu yang terbaik artinya yang terbaik. Tidak ada lagi nama yang lebih mulia, lebih baik ya daripada nama Allah. Kenapa demikian? Hal itu disebabkan karena nama-nama Allah mengandung makna yang sempurna, makna yang agung, makna yang sempurna dan agung tersebut adalah sifat-sifat Allah yang wajib diimani maka kita mengimani bahwa di antara nama Allah al-A'la setiap Jumat hampir seluruh khatib imam membaca dalam ayat pertama subbihis rabbikal a'la. Bahkan demikian subbihis rabbikal a'la subbih subbihis rabbikal a'la apa artinya subbih sucikan ya isma rabbik nama rabbmu yang maha tinggi Okay, kita bertasbih. Subhanallah. Ya. Yeah. Dan setiap kita, setiap yang solat, kecuali yang enggak solat. Ini di luar pembahasan. Ya. Yeah. Setiap yang solat, kalau tidak membaca, Subhana Rabbiyal A'la di dalam sujudnya, enggak sah solatnya. Subhana Rabbiyal A'la. Allah mengatakan, Sabihis Rabbikal a'la, Nabi SAW di waktu sujud mengajarkan kita Subhana Rabbiyal A'la Subhana Rabbiyal A'la Maha suci ya Rabku yang maha tinggi Ya Subhanallah Kenapa kita baca Subhana Rabbiyal A'la Karena Allah maha tinggi Zatnya maha tinggi. Bukan sudah kekuasaan dan juga kemuliaannya. Zatnya maha tinggi. Kendati kita berada di tempat yang paling rendah. ya, Dan kepala kita tidak terletakkan di tempat yang paling rendah. Sujud. ya, Sejajar dengan telapak kaki kita. Tapi kita meyakini Allah yang maha tinggi. Zatnya maka kita memuji Allah bertasbih mengagungkan Allah dengan menyebut nama Al-Husna nama Allah Asmaul al Husna ini yaitu Al-A'la Subhana Rabbiyal al A'la Subbih marabikal rabbikal a'la Nah Begitu juga ayat kursi kita membaca ayat kursi Berarti ayat tersebut disebutkan di antara nama Allah Wahual-Aliyu Al-Azim Ya Subhanallah Al-Ali Al-Azim Al-Ali Apa arti Al-Ali Yang mahat tinggi Apanya mahat tinggi Zatnya yang mahat tinggi Dirinya Namanya Sifatnya Kekuasaannya Ini tiga makna Ketinggian Ingat ini Jangan lupa Perlu dicatat ketinggian yang kita maksud subhanallah Rabbi mencakup tiga makna ini. Tinggi zatnya. Diri Allah maha tinggi di atas seluruh makhluknya. Tinggi. Keagungan, kemuliaan, sifat-sifat dan nama-namanya dan perbuatannya. Dan tinggi bermakna kekuasaan. Allah menguasai seluruh makhluknya. Semua makhluk berada bawah kekuasaan Allah subhanahu wa ta'ala. Naam. Dalam ayat Allah subhanahu wa ta'ala menyebutkan wa anna Allah wal aliyul kabir sesungguhnya Allah dialah al ali yang maha tinggi dan yang maha besar alimul ghaib wal shahadah al kabir -Muta al muta'al mengetahui perkara yang ghaib yang tampak yang maha besar dan maha tinggi yang muta'al dan ini merupakan tiga di antara asmaul husna al a'la al ali al muta'al Semuanya menunjukkan ketiga makna yang disebutkan tadi, tinggi zat Allah, tinggi kekuasaan <coughs> kerajaan Allah Subhanahu wa taala dan tinggi keagungan kemuliaan ya, kesempurnaan Allah Subhanahu wa taala namanya, sifatnya, perbuatannya. Ikhwatal iman, para rahimakumullah. Ini firman Allah persaksilah tentang dirinya apakah kita akan menyelisih persaksian itu Hanya ada dua jawaban ya atau tidak Kalau kita seorang yang beriman yang beriman kepada Allah yang sifat mereka adalah wa yusallimuna taslima Falaw rabbika la yu'minun hatta yuhaqqimuka fima shajara bainahum thumma la yajidu fi anfusihim harajan mimma qadhait wa yusallimu taslima Demi Rabbmu Tidaklah mereka beriman sampai menjadikan Muwai Muhammad sebagai hakim yang memutuskan perkara yang mereka perselisihkan. Kemudian tidak ada dalam hati mereka haraj. Haraj adalah perasaan tidak senang. Ya. Tidak ridha, tidak suka. Ya, tidak senang. merasakan keberatan untuk menerima keputusan itu. Orang beriman tidak ada dalam hati mereka tatkala menerima keputusan Allah dan Rasulnya. Ditambah lagi sifat yang ketiga, wa yusallimu taslima, wa yusallimu taslima, pasrah. Ya. Tidak menentang dan tidak mempertentangkan. Tidak menentang dalil dan tidak mempertentangkan antara pendapat seseorang. Antara akal dengan dalil sama sekali tidak yusallimu taslima pasrah apalagi ini perkara yang gaib perkara yang tidak bisa dicerna dengan akal tidak bisa direkayasa tapi akal mengimani tapi apa yang tidak bisa dicerna oleh akal tidak bertentangan karena akal kita terbatas nah konsep yang ditanamkan jahmiyah itu mendidik orang untuk menentang menjadi penentang ya menentang ak, menentang wahyu dengan alasan akal memberikan keputusan keilmuan yang pasti sementara dalil belum bisa dipastikan kandungan dan kontennya atau substansinya ya subhanallah ya subhanallah lihat bagaimana iblis ya menyesatkan umat manusia Tapi itu terus diulang-ulang seperti itu sehingga menjadi sebuah hal yang ilmiah menurut sebagian. Sehingga bila dikatakan dalil qala ini tidak bisa ini apa dalam hadis mereka mengatakan ini hadis ahad enggak menjelaskan kepada makna yang pasti. Oh ini Quran masih ditakwil bukan zahirnya tapi ada makna yang majazi. Ya subhanallah. Ya berbagai cara iblis menyesatkan umat manusia memalingkan dari ayat-ayat Allah. Naam. Ikhatul iman kaum muslimin rahimakumullah. Di antara dalil menjelaskan sifat ketinggian Allah, tingginya zat Allah, ya, sifat istiwa telah kita jelaskan, ya. Dengan secara ya panjang lebar sekali kita jelaskan, secara luas kita jelaskan, secara terperinci dalilnya kemudian makna yang benar, kemudian kita membantah pernyataan ahlul kalam yang menta'wil Ya, ini telah kita jelaskan sebelumnya. Adapun di antara dalil yang menjelaskan ketinggian Allah bahwa Allah zat Allah berada di atas makhluknya, di atas arash. Di antara dalil menjelaskan hal itu, ya ayat yang redaksinya menggunakan kalimat fauq, fauq yang berarti di atas. Ya, seperti firman Allah Subhanahu wa taala, "Wa huwa al Qahir, fawqa ibadihi." Dan dialah Allah Al-Qahir, di antara nama Allah Al-Qahir yang berkuasa, yang ya tunduk kepada kekuasaan Allah yang menguasai makhluknya. Di mana Allah fauqa ibai di atas seluruh hambanya. Ya. Maka semua berada di kuasa bawah kuasa Allah Subhanahu wa taala. Maha tinggi kekuasaan Allah menguasai mereka. Dan ini mencakup makna yang ketiga tadi. Fauqa ibadi Kerana Allah Maha tinggi, zatnya Maha tinggi dan kekuasaannya Maha tinggi. Kenapa demikian? Kerana kedudukan dan kemuliaan Allah yang Maha tinggi. Maka Allah yang berkuasa. Dan di mana Allah di atas seluruh makhluknya zatnya di atas aras istawa ala arsihi kalimat fawq menunjukkan pada tinggi orang yang memahami bahasa Arab akan paham makna fawq ya ini bahasa Arab bukan bahasa Indonesia bukan bahasa Persia bukan bahasa Ibria bahasa Arab yang belajar bahasa Arab ya memahami Al-Quran dia akan paham fawq ya bukan di mana-mana Maka seorang tidak mengetahui di mana Rabbnya Apakah dia membaca Al-Quran atau tidak ya. Atau sebagaimana Allah ada di mana-mana Akidah hulul Mengatakan Allah bertempat di makhluknya Atau yang menyatu wihdatul wujud Jelas akidah yang kufur kepada Allah subhanahu wa ta'ala Ya Begitu juga firman Allah subhanahu wa ta'ala Menjelaskan tentang malaikat Malaikat di mana tempatnya? Di langit Langit di mana? Tinggi Allah menyebutkan bagaimana para malaikat ya bersikap kepada Allah ya khafuna rabbahum min fawqihim mereka takut kepada yaitu para malaikat takut kepada Rabb mereka ya min fawqihim dari atas mereka itu berarti Allah di atas para malaikat kita mengetahui ya tempat malaikat di langit Jibril sebagai ya pimpinan para malaikat dia turun naik ya menyampaikan wahyu kepada Nabi Muhammad SAW para malaikat juga ditugaskan oleh Allah Subhanahu wa taala untuk bertugas memantau kondisi makhluk Allah hamba Allah di siang dan di malam hari bergantian ada sip-sipannya ya mereka naik dan malaikat yang ada di langit ya dan tempat mereka langit sampai lain ketujuh. Itu mereka takut kepada Rob mereka yang ada di atas mereka. Malaikat Lain ketujuh di atasnya ada ya kursi di atas kursi ada air di atas air ada aras dan di atas aras ada Allah Rabbul Alamin. Sebagaimana kekuasaan dan kebesaran Allah Subhanahu Wa Taala. Dalam hadis yang sahih Tatkala Sa'ad bin Abi Waqqas ya, atau Sa'ad bin Waqqas menjelaskan Sa'ad bin Mu'ad tatkala memberikan keputusan dan menghakimi Bani Quraidah yang membangkang dan mem, yang mengingkari janji perjanjian perdamaian bersama Nabi SAW ya, maka mereka dihukum berikan sanksi dan Rasul dan Sa'ad ya, itu Sa'ad memberikan hukum kepada mereka bagaimana mereka sanksi yang cocok untuk mereka maka <coughs> keputusan sah adalah setiap telah dewasa ya telah tumbuh rambut kemaluannya ya maka dibunuh dan wanita-wanita mereka ditawan dan harta harta mereka dibagi diambil dan dibagi. Nah, kemudian hal itu disampaikan pada Nabi saw. Apa jawaban Nabi saw? Laqad hakam tafihim bihukm Allah yang telah hakam bihi fuk sabi sambawati. Allah Akbar. Sungguh wahai saat kamu telah memberikan hukum terhadap mereka. Hukum yang telah diputuskan oleh Allah hakama bihi min fawq fawq di atas langit yang tujuh. Dia ternyata ilham yang Allah berikan pada saat bahwa laki-laki mereka yang dewasa jadi bunuh. Mereka telah mengkiri janji. Kaum Yahudi Bani Quraila. Wanita itu mereka ditawan. Ya, harta mereka diambil. Dibagikan kepada kaum muslimin. Hukum yang disampaikan oleh Sa'ad adalah hukum telah diputuskan oleh Allah fauqa sab'a sab'a samawati di atas langit yang tujuh ini perkataan siapa perkataan Muhammad sallallahu alaihi wasallam al-ma'sum alladhi la yantiqu 'anil hawa in huwa illa wahyuha as-sadiq al yang benar dan tidak berbicara dengan hawa nafsu berbicara dengan wahyu Maka ini adalah dalil yang pasti kebenarannya yang tidak bisa ditakwil, tidak bisa ditolak karena Allah yang mengatakan dan Rasul yang juga menjelaskan hal itu. Perkataan Nabi. Nah, Di antara dalil yang menjelaskan ketinggian Allah Subhanahu wa taala dari Al-Qur'anul Al Karim. Ayat yang redaksinya menggunakan kaliman al-uruj yang bermakna naik ya dari uruj itu naik seperti firman Allah Subhanahu wa taala ya yudbirul amra minas sama' ila al-ard thumma ya'ruju ilaih yudbirul amr Allah yang mengatur amr urusan seluruh makhluknya dari langit sampai bumi semua diatur oleh subhanahu wa ta'ala thumma ya'ruju ilaih kemudian ya'ruj naik ya, ya. malaikat yang ditugaskan untuk mengatur hal itu ya naik ilaihi ya'ruj ya makna as-su'ud kenapa naik kerana Rabb Rabbul Alamin Maha Tinggi. Seandainya tidak Maha Tinggi, tidak perlu naik. Kalimat urut, yaitu Sa'ada Yasud. Oh, oh Yasud, sa ad, Sa'ada Yasudu sa Naam. Naik, tinggi. Sa'ada yasadu, sa Bisad, ya, bukan bisin. Bisad. Araja, Ya'aruju. Ya arujuh. Bahasa itu etiannya tinggi, naik tempat yang tinggi. Nah, begitu dalam surat ya Al Ma'arij. Min Allah dzil Ma'arij. Dari Allah ya dzil Ma'arij yang memiliki para malaikat Al Ma'arij yaitu yang naik menuju Allah Subhanahu wa taala. Ta'rujul malaikatu war ruh ilaihi. Para malaikat dan Jibril naik. Ya, menuju Allah Subhanahu wa taala dan tidak diragukan dalam hadis yang sahih ya. bahawa ada para malaikat ditugaskan oleh Allah Subhanahu wa taala ya ta'aqabu malaikatun bil laili wa malaikatun bin nahar ada malaikat ditugaskan untuk menjaga memantau kondisi umat manusia ini hamba-hamba Allah di siang hari dan malam hari begitu telah tugas mereka habis di siang hari mereka naik malam hari yang tugas mereka turun di mana mereka ketemu terjadi pergantian sip tadi di mana? Di waktu solat subuh dan solat asar. Mereka naik membawa catatan, berita, pantauan mereka tentang hamba-hamba Allah. Allah bertanya, Kaibat taraktum ibadi? Bagaimana kalian tinggalkan hamba-hambaku? Allah mengetahui. Para malaikat menyampaikan kabar gembira bagi mereka yang taraknahum yusallun taraknahum ya yusallun atainahum yusallun wa taraknahum yusallun kami datang dalam kondisi mereka menunaikan solat dan kami pergi dalam kondisi mereka sedang solat subhanallah celaka dan sengsara bagi mereka yang tidak solat subuh berjamaah baik kaum lelaki atau solat asar ya terus ketinggalan ya lalai di dua waktu ini Ini semua dalil menjelaskan malaikat naik. Kenapa naik? Gunakan logika dan akal yang sekenapa naik. Tidak ada yang mengatakan naik itu ke bawah. Tidak ada. Naik itu ya ke atas. Tidak ada yang mengatakan naik itu ke samping kanan dan kiri. Tidak ada. Semuanya ke atas. Ya. Tidak ada yang mengatakan. Ya. Naik itu ke arah depan. Tidak ada. Naik ke arah atas. Jelas makna. Bahasa Arab jelas bilisanin Arabiyin mubin bahasa Arab yang jelas. Gak butuh takwil. Ya, begitu membaca zahirnya dah maknanya dipahami. Taib. Begitu juga makna as-su'ud. Sa'ada yas'adu. Berarti juga maknanya naik. Ya. Dalam Al-Quran disebutkan. Ilihi yas'adu so al-kalimu tayyibu wal-amalu salih yarfa'uh. Kepada Allah, ilaihi, kepada Allah, yas'ad kalimat tayyib. Naik kalimat-kalimat yang baik. Kerana Allah tayyib. Maha baik. Maha mulia. Tidak menerima kecuali yang baik dan yang mulia. Wal'amalus soleh yarfa'u dan amal soleh diangkat oleh Allah. Tiada yang mengangkat kecuali dari bawah ke atas. mana diangkat. Yas'ad begitu juga. Dari bawah ke atas. Itu namanya naik. Su'ud. Bisat ya. Ini diangkat. Jadi kenapa diangkat? Karena Allah menerima ada pun perkataan yang jelek, yang keji. Ya. Akan tetap berada di bumi ini karena tidak perlu. Tidak dibutuhkan kekejian dan kemungkaran yang diangkat oleh Allah, diterima oleh perkataan-perkataan yang baik. Subhanallah, alhamdulillah, wala ilallah, wallahu akbar. Naam. نعم، في صحيح بخاري ومسلم في حديث أبي هريرة رضي الله عنه النبي صلى الله عليه وسلم برسبة من تصدق بعدل تمرة من كسب طيب ولا يصعد إلى الله إلا الطيب فإن الله يتقبلها بيمينه ثم يربيها لصاحبها كما يربي أحدكم فلوه حتى hatta mithla jabal hadis riwayat Imam Bukhari dan Muslim kata Nabi SAW barang siapa yang bersedekah ya seukuran ya sebutir kurma sebutir kurma ya berapalah beratnya min kasbin tayyib tapi dari usaha yang baik hasil jeripaya yang baik ya tayyib Jangan kerja ya setiap hari kerja mencuri. Kemudian ya riswah, sogok menyogok, riba, ya transaksi riba. Kemudian perdagangan yang dengan penipuan, kedustaan, korupsi. Kemudian ingin bersadaqah. Tak diterima oleh Allah subhanahu wa ta'ala. Atau dibawa pergi naik haji. enggak diterima oleh Allah subhanahu wa ta'ala. Ya. Karena tidak baik sumbernya. Yang diterima oleh Allah kasbun tayyib. Yaitu usaha yang baik. La yas'adu ilallah tayyib, tidak ada yang naik pada kecuali yang tayyib, yang baik-baik. Fa inna Allah yataqabbal Allah terima sedekah itu dengan tangan kanannya. Ya Allah memiliki tangan. Kalau kita jelaskan nanti dalil menjelaskan hal itu. Tapi jangan dibayangkan tangan seperti tangan kita. Ini yang jadi masalah. Jadi ahlul kalam jahmiyah, mu'tazila, syairah. Begitu membaca sifat Allah, that, sifat zat Allah, yang dibayangkan sifat mereka, sifat makhluk. Ya keliru, anda teorinya teori manusia yang anda gunakan. Jangan gunakan teori manusia, tapi gunakan konsen jelaskan oleh Allah subhanahu wa ta'ala. Laisa kami wa sami'ul basir. Tidak yang serupa dengan Allah, suatu pun kecuali. Dan Allah maha mendengar, sami' dan basir maha melihat. Naam maka Allah menerima sedekah tersebut wa yurabbihha kemudian terus diperlipat gandakan oleh Allah bagi bagi yang bersedekah kama yurabbia hadukum fuluwa sebagaimana salah seorang kalian ya membesarkan perhatian kepada fuluwah yaitu anak kudanya jadi kita mengetahui bagaimana dahulu orang-orang Arab mereka ya memelihara kuda mereka dari kecil sampai jadi besar itu sangat perhatian sekali sampai menjadi besar, bisa ditunggangi. Nah, mereka sangat perhatian hal itu. Jadi Rasul memberikan gambaran pendekatan secara makna agar mereka memahami. Jadi sebagaimana kalian memperhatikan hal itu sehingga menjadi besar, ya tentunya itu sebagai pendekatan saja. Bukan seperti itu Allah Subhanahu Wa Taala memperlipat gandakan, tapi sebagai pendekatan agar mereka memahami makna, ya seperti itu sehingga hatta تكون مثل jabal sehingga sedekah tersebut diperlipat gandakan oleh Allah dikumpulkan oleh Allah diperlipat gandakan ya pahalanya sampai seperti ya sebuah gunung yang besar Allahu akbar artinya pahala diperlipat gandakan Allah Subhanahu wa taala yang menjadi dalil di dalam hadis yang mulia ini hadis yang sahih ini adalah la yasadu ila Allah إلى tayyib tidak ada yang naik kepada Allah kecuali yang taib as-su'ud bisad dalam bahasa adalah al-urud naik Ikhwatal al iman faraisa rahimakumullah ini di antara dalil dan yang berkaitan dengan hal ini juga adalah firman Allah itu Allah mengangkat ada hamba yang diangkat ya sebagaimana Allah mengangkat Isa alaihissalam Kita meyakini Isa di mana? Diangkat oleh dan di langit. Kenapa diangkat? Karena Allah Maha Tinggi dan diangkat rafa'ahu ilaih. Barrafa'ahu Allah ilaih diangkat. Ini mutawaffika wa rafi'uka dan aku yang akan mewafatkanmu hai Isa wa rafi'uka dan mengangkatmu. Begitu orang Yahudi ingin membunuh Isa. Ya, buat makan untuk membunuh Isa, Allah selamatkan hambanya. Ya, abduhu wa kalimatuhu hambanya dan kalimat ruh yang Allah tiupkan kepada rahim Maryam lahirlah Isa naam Allah angkat dan beliau sampai sekarang di langit dan akan turun nanti di akhir zaman itu akidah ahli sunnah ya. diangkat oleh Allah dan angkatlah ada sesuatu yang rendah pada yang tinggi ini menunjukkan pada kita sifat ketinggalan Allah subhanahu wa ta'ala ikhwata liman para pemirsa rahimakumullah. Itu berapa dalil yang bisa disampaikan pada kesempatan kali ini. Insyaallah pada pekan yang akan datang kita akan lanjutkan dalil-dalil yang lain dari Al-Qur'an dan hadis-hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam yang menjelaskan tentang sifat ketinggian Allah, tingginya zat Allah Subhanahu wa taala. Perlu disampaikan kembali sifat tinggi mencakup tiga makna, tinggi zat Allah hakiki diri Allah maha tinggi tinggi kekuasaan Allah dan tinggi keagungan Allah. Mudah-mudahan yang disampaikan tadi menambah iman kita dan pengagungan kita kepada Allah Subhanahu wa dan keyakinan kita tentang kebenaran akidah Ahli Sunnah yang berlandaskan Al-Qur'an dan hadis-hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam dan ijma' kaum muslimin. Allahumma amin. Demikian wallahu a'lam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih atas bimbingan dan pelajaran yang bermanfaat yang telah disampaikan. Semoga pertemuan kita diberkahi Allah, mendapatkan taufik dari Allah untuk mudah kita memahami, juga kita bisa mengamalkannya serta menyampaikannya pada orang-orang terdekat, orang-orang kita cintai. Selanjutnya, pemerhati roja dimanapun Anda berada, bagi Anda yang bertanya seputar pembahasan ini, kami akan bacakan pertanyaannya sebagai berikut. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Ustaz Ada sebagian eh, Para pendai yang sangat keras sekali menentang Tentang sifat-sifat Allah khususnya Allah di atas ars Allah kemudian tinggi dan ini dikatakan menyelisi apa yang sudah selama ini diyakini kaum muslimin pada umumnya dan mengajak masyarakat untuk menjauhi dakwah-dakwah yang menyerukan tentang uh, asma wa sifat dan tauhid pada Allah karena ini sangat berbahaya katanya. Bagaimana kita menyikapi hal tersebut? Mohon penjelasannya Ustaz silakan. Terima kasih atas pertanyaan. Ya, yeah. e, pernyataan bahwa pembahasan ya yeah. mengenai tentang atau mengenai sifat-sifat Allah itu sangat berbahaya menyelisihi apa yang telah diyakini kaum muslimin. Ya, yeah. pertanyaan yang pernyataan yang aneh dan nyeleneh yang bertentangan dengan dalil ya bertentangan dengan fakta dan data <tuh> ya yeah. dan ini adalah ya kedustaan dan pengelabuan dan serta pembodohan kepada umat ya yeah. kita ingin bertanya أكيد دي يكيني النبي صلى الله عليه وسلم. ورسع أبد. ياه. لوقت ترن آية الرحمن أسيستوى أعمِنتم من في السماء يخافون ربهم من فوقهم هو القاهر فوق عبادي يصعد إليه الكلم الطي والعمل الصالح. نعم. تعرج الملائكة والروح إليه. بهكا تنام إسراء دن مئراء اللي برينج setiap tahun Isra dan Mi'raj. Tentunya tidak syariatkan diperingati. Diperingati ritual secara ritual tapi diingkari maknanya, diselisih maknanya. Kenapa Nabi sallallahu Kalau Allah ada di mana-mana, cukup sampai ke Betul Maqdis, sudah di sana dapat wahyu. Sebagaimana Rasul, bahkan tidak perlu ke Betul Maqdis. Di Mekah dan Madinah, Wahyu, Jibril datang membuat syariat. Kenapa harus perintah solat? Harus isra' dulu, kemudian mi'arat setelah itu. Baik Maka hal ini, ini jelas pembodohan, pendangkalan akidah, dan ini jelas kedustaan. Karena yang dimaksud bila yang maksud akidah kaum muslim, kaum muslimin yang mana? Karena istilah kaum muslimin yang mencakup menyeluruh yang imam mereka adalah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yang panutan mereka adalah para sahabat dan guru mereka para imam-imam ahli sunnah imam yang empat Imam Bukhari, Muslim, Abu Daud, Nasa'i, Tirmidzi, Ibn Majah dan imam-imam yang lain ya jadi kaum muslimin yang mana yang dimaksud? Jika kaum muslimin yang telah terkontaminasi dengan akidah asyairah ahlul kalam, tentu berbeda. Mereka kaum muslimin, tapi telah menyimpang akidah mereka. Telah menyelisih akidah Rasulullah. Nah. Dan perlu diketahui, bahawa sesungguhnya pembahasan asma wa sifat, pembahasan yang berkaitan dengan Allah subhanahu wa ta'ala, ini adalah pembahasan perkara agama yang paling mulia tidak ada perkara agama yang paling mulia pembahasan daripada mengenal Allah Subhanahu wa taala karena Allah yang paling mulia maka semua pengetahuan keilmuan tentang Allah adalah ilmu yang paling mulia karena kemuliaan suatu ilmu tergantung kepada kemuliaan sesuatu yang dikaji dan dibahas asma wa sifat berkaitan dengan diri Allah Bagaimana seorang hakim berdoa? Seorang ya mengharapkan rahmat keampunan. Dia tidak mengenal siapa Allah tempat dia bergantung, tempat memohon. Apakah rahmatnya maha luas? Ya. Dia berdoa tapi tidak tahu di mana Allah tempat dia berdoa. Ya, ya subhanallah. Oleh karena itu, ini pernyataan yang batil sebatil-batilnya bertentangan dengan Al-Quran dan Hadis bertentangan dengan akidah Rasulullah bertentangan akidah sahabat bertentangan dengan akidah Ahli Sunnah wal Jamaah yang mengikuti imam yang empat bertentangan dengan akidah ulama-ulama Hadis ya dan bertentangan dengan akidah para fukaha yang mengikuti manhajus salaf ya, yang belum terkontaminasi dengan pemikiran Ahlul Kanjahmiah Pernyataan yang pernyataan yang diutarakan tadi atau yang terus disampaikan kepada masyarakat awam ya ini adalah pernyataan ya kesimpulan dari pernyataan akidah kaum Jahmiyah bukan ahli sunnah wal jamaah ya bagaimana tidak Allah Subhanahu wa taala menciptakan langit dan bumi

Qudrah maha qadir ala kulli syait. itu sifat Allah. Wa, -wa, wa, wa ala kulli syait qadir wa nalla qad ahata bi kulli syait ilmu. Sifat Allah subhanahu Ya. Maka sungguh sangat aneh. Ada sebagian pernyataan yang saya dengar rekaman dari tokoh masyarakat. Ya. Mengatakan tidak ada dalam Al-Quran dalil menunjukkan bahawa itu ada. Ya subhanallah sampai segitunya mereka tidak kenal kepada Allah, tidak ada dalil. Lalu selama ini apa yang kita, kita, kita tetapkan? Ya. Oleh karena itu, ini jelas ya pembodohan, kedustaan dan ini adalah ya bertentangan dengan fakta dan data. Faktanya ya berbeda dan data Al-Qur'an, hadis, Al Quran sama memerintahkan Allah memerintahkan kita, ya lamun Allah kulli syai'in qadir ya diperintah ketahuilah diperintahkan kita untuk mengetahui Allah Allah memiliki nama dan sifat-sifat lah ini hal yang perlu kita waspadai dan tiada lain kecuali hanya ingin mempertahankan sebuah tradisi keyakinan yang dianggap sebagai akidah tapi sesungguhnya bertentangan dengan akidah ahli itu bukan akidah ahli sunnah akidah ahli sunnah wal jamaah yang mengikuti ya manhajnya para salafus saleh, akidah para salafus saleh, menetapkan semua sifat yang ditetapkan oleh Allah, menetapkan semua sifat yang ditetapkan Rasulullah yang tidak ditakwil, tidak diingkari. Ya. Tidak direkayasa dengan akal, tapi ditetapkan kerana itulah makna dari bagian iman kepada Allah aminu billahi wa rasulihi wal kitabil ladzi unzila ilaik. Akitab ladzi anzalna kitab yang kami turunkan. Nah, ini bagian dari iman kepada Allah. Iman tentang rubiah Allah. Iman tentang asma sifat Allah. Iman bahawa Allah subhanahu wa ta'ala yang berhak diibadati. Ini tiga hal yang selalu. Semua perkara agama ya. yang berkaitan dengan iman. Iman kepada Allah tidak keluar dari pembahasan ini. Ibadah. Untuk beribadah kepada Allah banyak bentuk ibadah datang syariat menjelaskan hukum ibadah semua ikhlaskan kepada Allah. Nah, oleh karena itu ya tidak diragukan bahwa kaidah dalam hal ini bahwa bila seseorang telah mengikuti hawa nafsu atau kejahilan yang tentang sesuatu, maka dia akan mengingkari dan membenci. Nah, Makanya mereka wakadzabu wattabau ahwa'ahum. Lihat, wakadzabu wattabau Mereka mendustakan atau mendustai kebenaran wattabau ahwa'ahum. Kerana mengikuti hawa nafsu. Mengikuti hawa nafsu mereka. Nah. Maka ulama mengatakan ya al-jahil al bisyai' al-mar'u lima jahil seorang itu memusuhi sesuatu yang tidak dia ketahui. Karena tak kala tidak mengerti akidah ahli sunnah yang sebenarnya, tapi yang mempelajari akidah ahlul kalam yang dianggap sebagai akidah ahli sunnah, yaitu warisan kaum jahmiyah. Akidah ahlul kalam, dia menganggap itu suatu kebenaran. Ini yang bermasalah. Ya, oleh karena itu, ya mudah-mudahan kita diselamatkan oleh Allah dari akidah-akidah yang menyimpang dan diberikan ilmu yang benar kepada kita untuk mengenal akidah yang benar, akidah al-sunnah wal-jamaah yang setia mengikuti Rasul dan para sahabatnya. Nah, dan diselamatkan dari akidah, ahlul kalam, pengikut jahmiyah yang mewarisi akidah ya, kaum palasifah dan ahlul kalam. Nah, demikian. Allah wa'alam. Ustaz Barakallahu Fikum wa Jazakallahu Khairan. Terima kasih atas jawapan dan pembahasan yang bermanfaat. Selanjutnya kami bacakan dari pesan singkat yang telah masuk kembali. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, dari umu Zakaria di Jember yang bertanya, "Ustadz, bagaimana menjelaskan kepada orang yang mengajak berdebat tentang keberadaan Allah dan di mana Allah? Bagaimana kita harus menjawab, sementara masih minimnya ilmu yang kita miliki? Ataukah sikap kita harus meninggalkan perdebatan tersebut? Mohon penjelasannya, silahkan." Ustaz. Ya. Terima kasih kepada Umar Zakaria Barakallahu fiqh atas pertanyaannya Al-Haq Kebenaran telah jelas Kebatilan telah jelas Dan Agama Allah telah sempurna Akidah telah jelas Akidah tidak ada lagi rana untuk berijtihad Tidak ada lagi rana untuk berekspresi Berinovasi Untuk beranalogi Ya, mencetuskan akidah-akidah yang baru tidak ada lagi ini dah baku dalam perkara-perkara muamalah sehingga dengan perjalanan ya kemajuan teknologi ya masalah kontemporer ya ini lagi gihtiah para ulama tapi akidah telah jelas ya yang diwariskan li Rasulullah para sahabat tabian agama telah jelas sehingga tidak perlu diperdebatkan perdebatan yang ada di kalangan para ulama perdebatan dalam ranah ya furu'iyah fiqhiyah yang masing-masing mereka memiliki landasan yang sama Al-Qur'an dan hadis semua sepakat Al-Qur'an hadis ijma tapi berbeda dari sisi pendapat sisi pandangan memahami satu dalil tapi mereka sepakat untuk mengetah kembali kepada dalil qala Allah wa qala al Rasul dan ijma tapi masalah akidah ulama ahli sunnah tidak berbeda pendapat sama dan kita harus yakini hal itu oleh karena itu untuk apa diperdebatkan jangan dikira orang yang pandai berdebat orang yang pintar beragam itu orang yang ragu yang masih mencari kebenaran maka dahulu para ulama sahabat Hasan al Basri dan yang lainnya tatkala diajak oleh seorang jahmi ahlul bidah saya ingin berdebat dengan wahai imam kata beliau ente cari orang yang lain yang masih ragu dalam agama saya telah yakin nam ibahat wafat gairi cari yang lain pak ini ala yakin ini saya telah yakin dengan akidah saya nggak perlu diperdebatkan tapi orang yang masih ragu masih mencari-cari kebenaran ya dan yang suka mempertentangkan antara akal dengan dalil dan yang tidak pasrah kepada putusan Allah dan yang telah terkontaminasi dengan ya teori-teori ahlul kalam Ya, perdebatan banyak tapi amalan tidak ada. Semua diperdebatkan, akidah pun diperdebatkan. Ini bahaya kalam. Ya. Itu semualah manhaj yang dikembangkan oleh ahlul kalam, bukan ahli sunnah wajib, Ahli sunnah ya. dalam perdebatan kita melihat sungguh sedikit perdebatan yang dilakukan ulama dan itu pun dalam kondisi yang sudah tidak bisa lagi ya dihindari kena ahlul, ahlul kalam mu'tazila sungguh telah lancang sekali ya, dan berani sekali mendebarkan kebatin dan di hadapan di hadapan siapa ada imam khalifah bukan perdebatan terbuka perdebatan debat kusir yang enggak berhujung kecuali yang dihakimi ya oleh apa orang-orang yang awam siapa yang banyak pengikutnya itu yang akan menang dalam perdebatan enggak ada seperti itu perdebatan tujuan cari al-haq jidal Adapun mirok ya, debat kusi yang tidak berujung pada hanya cari menang kalah, dan itu siapa yang banyak pengikutnya akan menang, ya, direkayasa, semua rekayasa. Nanti di bagian ya episode terakhirnya yang berbicara yang banyak pengikutnya sehingga itu sebagai penutup closingnya seperti itu, ya, sehingga itu yang tertanam dalam benak pikiran, ya, penutup dari kesimpulan tadi. Dan pemandu acara juga tidak paham juga yang hadir juga tidak paham dan juga mungkin yang berdebat tidak paham juga hakikat dari mana asal usul pendapat yang dipertahankan tapi untuk apa diperdebatkan apakah dengan perdebat tadi menjadi seorang yang alim tidak maka yang alim itu bukan orang yang ahli berdebat nah tapi orang yang tunduk pasrah pada keputusan Allah menerima apa yang terhadap Al-Quran mengimani meyakini tidak mempertentangkan agama. Maka dalam hal ini ya tidak perlu diladeni. Kalau masalah di mana Allah masih diperdebatkan, tanya saja. Tanya perkataan fitrah dia. Ya. Setelah itu selesai. Ya. Tanya tatkala Anda berdoa ya kemana mengangkat tangan? Kemana tangan diarahkan? Taib sebelum kita berdebat ya coba hilangkan perasaan itu dulu Tatkala ada suatu hajat yang ingin disampaikan ya memohon kemudahan pada Allah tak anda berdoa apakah tidak pernah berdoa berdoa nah kemana mengangkat tangan apa yang ada di hati Bagaimana menghilangkan perasaan itu? Anda mampu menghilangkan baru kita berdebat. Tapi ketidak mampu menghilangkan itu berdebatkan jelas perkara fitrah. Fitrah fitrah Anda mengatakan Allah di atas. Untuk apa diperdebatkan lagi? Badi memperdebatkan untuk ya merusak fitrah dia. Begitu. Jadi ya dalam hal ini tidak perlu diladeni. Kenapa? Karena ini perkara fitrah. Tapi jika seorang berbicara dalam para tolibul ilmi, bukan orang awam, orang awam ya tidak memahami permasalahan hanya korban ya, ya, provokasi dan doktrin yang keliru tentang suatu akidah tadi nah untuk mempertahankan timbullah bermacam istilah-istilah untuk ya membuat manusia atau orang awam itu ya ragu terhadap akidah yang dia sendiri meyakini secara fitrahnya bertentangan dengan apa yang dia perdebatkan itu oleh karena itu ya perdebatan itu bukanlah yang menunjukkan kecerdasan atau ya apa nama keilmuan seseorang tidak. Kena agama telah jelas siapa yang ragu perdebatan biasa orang yang ragu atas kebenaran yang dia yakin masih mencari-cari. Maka para ulama sahabat tidak meladen mereka orang yang berilmu paham Karena agama bukan untuk diperdebatkan, agama untuk diimani, diyakini, diamalkan. Seperti itu. Apalagi bagi mereka yang awam. Nah. Demikian berdoa dan bermanfaat. Ya, wa sallallahu muhammadin wa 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 akhiru alamin subhanakallah wa bihamdik an la ilaha illa anta wa wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh